bikin slime. Dan bertemu lagi dengan kita, namanya Jojo, Mora, dan Ala. Kita mau buat slime dari lembu dengan gum ya guys. Kita mulai. Ini sumpah guys, ininya kayak tai. Habis. Tinggal gitu jatuh lagi Jo. Dan sekarang diaduk kamu. Nanti kita aduk dengan spatulanya ya guys. Kita aduk ya guys. Dan sampai melembung. Ini hasil yang tadi kita pertama bikin. Dan kita sekarang mau nuangin gomnya. Deketin, nggak pakai deketin. Nah, satu tetes ya guys. Ini tinggal kita taruh. Nah, kita coba dulu. Dia udah menggumpal. Kita tambahin gom lagi ya guys, biar tambah menggumpal. Semuanya aja lah kayak tadi. Enggak, semuanya aja udah. Jangan sampai lengket kan. Kamu tadi emang tuh lengket enggak kan? Ini guys, ini udah menggumpal dan berat banget sih. Aja bilangin di sini. Ini udah membersihin wadah ya guys. Dan dia akan memutar menyeret dengan daun. Ini kita mau bersihin wadahnya dulu. Kita menggunakan pewarna spidol warna apa nih lah? Warna biru ya, biru muda. Kita lihat dulu guys, kalau masih ada sedikit kita tuang lagi karena ini agak kurang ya. Yang udah sakit guys. Jember ya guys sebenarnya guys. Tapi kita ada aja. Lengket jadinya guys. Enggak guys, ini jadinya nggak lengket. Jangan ngomongin, jangan ikutin omongan aja. Udah guys, kita aduk lagi guys. Kita coba aduk lagi, dia masih berair ya. Mudah-mudahan jangan lengket. Amin. Tidak lengket ini. Ini soalnya ada itunya. Kita aduk-aduknya terus menerus dengan tahan. Dia kalau udah membersihkan wadah berarti dia udah mau jadi ya guys, tanda-tandanya. Dan kita taruh kulkas. Enggak lah, ini enggak sampo. Oh iya, lupa naruh sampo. Sekarang. Kita taruh sampo left boy. Kita aduk. Ya lengket ya, jadi kan dulu lagi bukannya ingetin. Lengket. Ya apa hijau? Lengket nih guys. Lengket nih guys. Sini guys, kita mau langsung kasih pewarnanya tadi ya, biru muda. Kita buka dulu ininya. Keras banget ya guys. Lintahnya kita taruhin seperti ini. Biru laut aja kan. Nanti
nanti akan jadi seperti ini. Enggak. Udah Kita aduk ya guys. silakan di laut. Di air kan begini. Kurang lah warnanya. Iya, tapi bagus ya. Iya bagus, tapi kurang warnanya. Ya kayaknya kita bikin padat banget deh. Ya bagus tapi nggak lengket ya. Sama kayak sepatu lagi. Iya enak ini. Ya udah nggak apa-apa. Emang ini Ya, harus didiemin sampai 2 hari, kalau nggak 3 hari guys. Kalau nggak sehari bisa. Tapi Ini warnanya beda banget ya. Warnanya beda. Dia ntar pas itunya pas dimainin jadi mendingan kayak gini warnanya. Kalau kayak gini cepet butek. enggak. Iya, Ini butek lebih soalnya. bagus. Guys, warna galaksi guys. Tuh guys, galaksi. Galaksi. Kalau mau campur warna galaksi, kita campur biru laut dan pink. Pink muda ya. Ini laut. Udah murah. Itu dia galaksi lagi. Kamu pergi cakep. Ya. Nah, cara di Kepo ya. itunya. Oke guys, kita udah jadiin warna kayak gini aja. Ini kalau dicampur kayak Blackpink ya guys. Au. Ribet banget warna cantik cakep-cakep jadi. Dah. Dah.